Mula dulu upacara ini. Sedikit kalau Tuhan. Sedikit ma, mas pasang, ya, ini dulu, dulu. Cara muna, obat ke seluruh, seluruh mau seluruh, seluruh mau seluruh. Lah, ujung upacara muna, Sabtu tuh, dua bulan. Jadi menambahi hata ni bapak sama mama, Nang, ya. Di sini bapak sama mama kami keluarga Batubara pasahathon dengke dohot indahan na las tu ribangku dohot tu anggingku, alana dilehon Tuhan sada pasupasu na sungguh sangat na balga, calon anak yang akan Tuhan berikan kepada kalian. Satu kesempatan ini jangan disia-siakan. Buat anggingku, jagalah paribanku, jagalah calon anak yang akan Tuhan berikan kepada kalian. Di sini kami sediakan makanan, dengke simudur-mudur, rap tu dolok tu toruan ma hamu mangulahon sude na denggan i. Indahan na las, sai las ma rohamuna. Dison adong, molo adat Simalungun i tong, dayok manuk na binatur. Aturlah kehidupan kalian untuk seterusnya. Di sini ada ancimun sipangalan bogi. Oh, ini, ancimun ini untuk mendinginkan hati yang panas, ya. Di sini ada yang bawa itak na gurgur, gurgur ma rohamuna. Sai tu denggan ma pangalangkaanmuna. Buat di sini juga ada pisang, ya. Supaya selalu, kalau dibilang ini, pisang ini bisa membuat, mana ya, melembutkan hati, ya. Lembutlah hati kalian supaya calon bayi yang Tuhan berikan kepada kalian sehat-sehat. Dan ini, nasi ini, ibaratnya membusur lagi untuk 7 bulanan supaya senang hati kalian, Nang, ya. Buat laeku, di sini ada ayam yang diatur nanti. Semoga kehidupan rumah tangga kalian langgeng, atur sampai tua, sampai saur matua, ya. Las ma roham, Nang. Las ma roham, Nang. Sehat ma. Sehat ma. Iya. Sehat. Langsung aja. Warna memang mau lebih tapi habis. Emang udah ini. Emang udah. Bang, bilang kamu satu putong anak nami. Bang, bilang nami. Udah burung-burung turun tuh kalian. Langsung baru anak, iya. Tuduh aja. Satu putong, bilang nih anak nami. Mulai suruh paribannya, teratur-atur mana? Mana tahu keinginannya, teratur suruh. Tinggi-tinggi lah, udah jabat. Iya, udah. On, bukan ngurus ibadah rabu. Unang ada yang bertamu. Ada orang bertamu. Saya makan lama. Saya mau ngomong atau dibuang, mau ngomong tadi. Ya, ini urusan. Unang roham au sudah Tuhan. Molo mangurusi dagingmuna hami do. Alai molo mangurusi tondimuna Tuhanta Debata do. Iya, harus mengiring anak. Iya, sehat-sehat. Pegang ujungnya, ya. Ina te kukutu ma tu dia, tu dia, tu dia. Iya. Berarti molo kami na jalan taboan, ari muna do kaya do kau rupo kami. Ari di kita kuma dua dua. Horas, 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 salam, Pak. Iya. Boru ma boru mi. Tangi-tangian ma hita. Marulak-ulak hita mauliate godang tu Amanta Pardenggan Basa i. Ala tangkas hita pangkilalahon di asi dohot holong ni rohana. Marhahipason hita sadari on, ima ulaon las ni roha. Di ulaonta sadari on, ima ulaon las ni roha, ima na mambosuri di hamu hulahula nami marga Batubara. Nangkin nunga dipasahat hamu ima songon na mambosuri borumu. Na marlapatan poda ni natuatua do i. Molo nunga tutu pitu bulanan bosuran ma boru asa anggiat pos rohana martangiang tu Amanta Debata asa unang bimbang nasida. Di las ni rohamu nunga hudinggal hujalo hami. Jadi hami raja nami, hupasahat hami ma adat nami tu hamu. Raja nami, tung songon on pe na boi hupasahat hami tu hamu, ndang na mangkulit hami raja nami. Molo tung na mangkulit raja nami, bah, na mangkulit nama mangganda haduan ma raja nami. Alai dohonon nami ma tu hamu raja nami. Asa sititi ma na siompa golang-golang pangarahutna, tung songon on pe na boi hupatupa hami. Sai marhite Debata ma anggo hupasupasuna. Asa sahat-sahat ni sihori ma sahat tu Bontean Tigaras, hupasahat hami songon paguhum sipanganon. Sai sahat ma hita tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Ima tutu.